Buset, motor lu apa, Dul? Wah, apa nih? Kenapa, Pur? Ini motor apa nih? Mati motor. Edan, nyusep banget, nyusahin banget lu motor. Kan gua bilang nggak apa tadi, bilang pakai motor gua. Lu maunya motor lu aja lagi. Ini udah mati begini gimana jadinya? Ya, elah, coba coba ya. Lu coba di takatik dulu. Coba nih gua standar dulu lu otak Udah, iya udah, sandarin dulu, sandarin dulu, sandarin dulu. Ya. Elah, nyusahin banget motornya. Ah. Wah, Terus lah. ini lu pegang lu ya lu. Iya. Banget. Kenapa? Eh, buset. Coba diganti nih ya. Anak muda, ini capek. Nyusahin banget motor lu. Tadi gua beliin gua nggak apa, Don. Pakai motor gua aja. Parku banget lu, parku. Iya, Coba lu bongkar itu, lu bongkar lihat coba mesinnya. Eh, gua kagak hidup. Siapa yang hidup? Oh, itu coba si Nanda. Siapa? Si siapa? Bolot kan bisa tuh. Ah, Gua kan juga bengkel. Coba coba lu, ya, coba lu serok lu kemari dah. Nyusahin banget lu jadi orang lu. Eh, lu aja lu dah. Gua disuruh dah. Lu nyusahin aja lu, udah boncengin juga. Udah gua telepon tuh lu. Ini motor tuh lah. Gua liat-liat dulu nih. Mana Tahu sih gua bolot? ngerti. Bolot. Telepon, telepon. Angkat gak? Kalau nggak diangkat WA aja, kirimin like Sherlocknya langsung. Jemuran angkat. Halo, Lo, Assalamualaikum. iya. Ini mana lah? Kenapa lu, Dik? Woi, tolongin gua nih, motor gua mati nih, gua mandor. Ini apa motor gua? Gua Ya udah, nanti juga. gua serok nih. Tahu nih, sayang banget. Tadi gua bilang gua pakai motor. Ya udah lu gua serok aja dah. Lepasin Iya. Yaudah, yaudah, yaudah. Iya. Iya, gua serok, gua serok. Kita gua ke sana dah. Dik, Dik. Dik aja. Mana hari Minggu. Pasien lagi banyak-banyaknya. Bengkel. Gua mau kerja lagi lah. Dah, Udah coba lengkol lu tuh. apa katanya? Yaudah, jangan mari kita serok, serok. Mari. Iya. Lu serok udah. Udah. Serok, kita Canggih bener ya. Sampai ada serok aja ya. serok. Oh, serok. Eh, bujuk dah. Ini petanya arah Tanjung Pasir. Lah suwe amat sih Bendik. Ngapain anak sono ya? Waduh, jangan mau mancing kali ya. Tanjung Pasir. Salembaran. Nah. Kalau gini mah gua mau nggak mau ini mah demi teman ini. Biar bagaimanapun dia teman gua. Gua ngorbanin waktu gua dah, biarin. Gua nggak kerja dulu dah. Tapi, waduh. Ganti baju aja dah. Dor, Man, asem banget mulut gua ini, bagi rokok apa? Buset, lu nyusahin amat, Rik. Gila. Gak, kagak gablek gablek motor, motor gua. Lu gua boncengin. Rokok masih minta juga, kebangetan lu mah dah. Head, dah. Lu ngapa sih jadi temen lu kayaknya hitung-hitungan banget lu. Bukan masalah hitung-hitungannya. Jangan jadi temen mah jangan begini, Dor. Katanya lu solidaritas sama gua solid, solid. Nih, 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 nih. Wah, mana rokok gua ya? Ah, nih, nih. Buset, kira-kira lah, Dor. Emang gua kiaki, lu kasih rokok kiaki begini. Eh, deh. Udah dikasih rokok masih cengin lagi. Gua masa kecengin, Dor. Gua bukan kiaki. Lu mau Kasih kagak? rokok beginian lah. Ini sini dah, daripada gua kagak ngerokok, asem mulut gua. Weh, Rik, Buset, gua mau nyomot rokok. kagak lu parah banget lu. Parah apa sih? Lu manggil kaki tadi. Kaki ngeliatin aja bego. Parah kiaki lu. No. Parah banget lu. Oh, Aduh. Parah lu. Dua raka lu. Aduh, aduh. Buset. Ini mah tengah pasir. Tadi kemana bocah ya pada ya? Jalan amat ya. Ah, jalan aja dah. Mirip buaya. Lu mirip buaya. Mirip buaya. Aduh, temen gua jadi gila. Weh, gimana nih bolot? Lu bete kelamaan, nungguin si bolot, baru datang ah. Yalah. Coba itu lu lihat lagi tuh. Lu. Wih, Buset. Menjadah banget pada lu. Ngopi ya, ngopi, ngopi. Orang mah ngomong aja, Ngopi, ngopi. pasir. Habis Gua mah demi temen aja nih kerjaan gua lewatin nih. Banget. Lah ini cuy motor mati. Ya, kenapa motor lu? Ah, Tahu, udah dioprek-oprek kagak nggak ngerti. Gua ngoprek-ngoprek kagak ngerti. Coba coba tuh, Dor, Dor. Cek itu, Dor. Nih, gue bilang gue pakai motor gua aja, parku banget. Keren banget secara. Ya makanya, apaan tadi maju. Gua udah ngoprek-ngoprek. Mati. Eh, buset. Kagak. Tak, Tapi tadi gua isi itu full. Buset, tuh lihat lu. Tuh. Mana? Taglok-taglok banget lu. Buset. Masa Lu gimana sih? Lah ini katanya udah ngisi bensin. Bloon semua. Nah, Emang kilometernya mati apa kagak? Lah kilometer mah hidup. Lah itu di bawah. Iya dari bawah. Mana sih Ya, motor? lu. Parah bener. Yaudah dah lu setutin gua aja. Ogah amat lah. Yo elah Romana mah Santai lah. sama temen lu. Bodoh lah. Ayo setutin gua ini. Kerjaan gua. Serlok serlok bilang aja kayak pasir. Nyari tukang bensin ini gua dulu. Banyak lo depan. Iya setutin gua Bensin. jauh lot. Ah, Tega gua- amat sama temen lu. Ah, sedang amat lah. Bodoh lah. Ah. Rat, rat, teten, rat. Rat, teten. Rat. Buset. Ini ngawur gini ya. Rat, cariin lu. Dadah. Sumpahin lu bensin lu habis lu. Sumpahin habis lu motor lu. Ah, Soebat lu sih gimana ini motor mati begini ya. Elah. Teten, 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 ah. Lu dulu lah. Lu kan boncenginnya Mana punya gantian lu. temen gua ditinggal minta ganti motor. Gua ada tuntun dah. Ah, motor lu. Motor gua juga. Lu gua boncengin, bunyuk. Udah lah, udah. Sampai ke motor. Gua dorong, gua dorong. Ah, elah, ada-ada aja gawean lah. Bolot lagi kurang aja biarin. Main bensin habis lah. Ayo buruan. Iya. Lama bener kerjaan lu. Ah. Gua dorong. Sialan. Gua pakai habis lagi. Kena karmanya gua. Aduh, aduh, aduh. Sial, sial. Mau dorong ini, malah jauh banget lagi jalanan. Agak dorong potong lagi. Aduh. Biarin tuh kolot. Biarin nih, mau si bolot nih kalau ketemu nih, latin aja sih sama gua. Cestukin lu susah banget. Wah, dangkalan doangan tuh orang. Oh, makasih ya. Ini kuncinya lu nyalain pakai apaan? Kali lu ke hotspot, motor lu dua. Kali nyalain ke hotspot. Udah boncengin gua ah. Lah, lu yang bawa motor lah. Udah ganti ya. Ngapa sih? Adil buat lu. Biar enak gitu. Wih, emang enak. Sialan bocah. Kena karma kali gue ya. Itu gua habis tadi dia pada habisnya habis. Aduh, aduh, woi. Temuin gua, woi. Dorong motor gua. Motor. Mak, ini sih, Mak. 2 liter. Aduh, nggak kena. Kita kena karmanya. Wah, kayaknya gue kurang soda apa kali ini. Ah, saya gue kena apa namanya. Kita bangun apa lah. Pak, kopi, Pak. Ya, kopi apa? Hidung. Tidak. Agak kentalan dikit. Boleh, Ji. Nggak kental mah nggak enak lah. Oh, waduh, cuma. Gaya bebas dong. Terus gaya bebas dong. Oh, set. Dulu nyangkut lah di bambu. Mermet. Memet. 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 Ini lu nyorok kurang memet. Lagi ipeng juga lu. Ayo, gua yuk. Ayo, blot, jalan blot. Woi, blot. Enak lah ngopi. Ngopi, Blan. Main air aja enggak ngopi-ngopi. Mana kemarin ngopi nih? Oh, di Batu. Mana? Oh, Batu. San. Oh, di Batu. Dah, bocah. Tenang banget ya pada kubang. Buset, dah. Ingat zaman muda. Mau zaman kan muda itu mah, zaman kecil. Ngopi orang ngerokok paru-paru orang smell. Oh. Gua nggak ngerti bahasa lu. Yang penting kita ngopi dulu. Enak banget ya. Ngopi pinggir pantai ya. Ngopi pinggir pantai enak banget. Woi, gua makan dulu ya. Keren ya. Lu mana lagi? Oh, sono. Belakang pohon. Situ, situ. Lalu banyak orang nggak lihat tuh ada orang-orang nongkrong. Berendam, berendam. Eh, suwe, nggak malu aja. Duduk sini lah. Sur, sur. Jadi. Si bola kita kerjain. Jadi. Kita balas dendam kayak ini kemarin orang pojok. Hajar terus. Pokoknya ntar kalau dia datang, biar geng biar kopi. Iya. Tenang aja. Kita sono. Iya.